Boi. Pakai chu nachepa ahi. Pakai chu kasita ding, kalima pang ahi. Tua pat atohsot tohsot geiyin, Pakai jin navaikon navailhun in, naching jing hen. Naphung channa hamjang kha in dang. Nate nathang sing sung ding. Lunghaina um hung jing in. Phan le vangin najui jing hen. Pakai chu nachepa ahi. Pakai chu nasena ding, nalima pang ahi. Tua pat atohsot tohsot geiyin, Pakai jin navaikon navailhun in, naching jing hen. Sum le jote lungthei nalona, kontho kamcheng aching dem. Nasun napa hung pum lang. Sum nachang hen, nahinsa hen. Sum nachang hen, nahinsa hen. Pakai chu nachepa ahi. Pakai chu nasena ding, nalima pang ahi je. Tua pat atohsot tohsot geiyin, Pakai jin navaikon navailhun in, naching jing hen. Tua pat atohsot tohsot geiyin, Pakai jin navaikon navailhun in, naching jing hen. Kahin thangvahna kahin pe nahi e. Pate hon insunga lemna thu giltah jong chu kapan hin seitan, ken lemna thu ho chu kahin seilou ding, maicham semna kinna bou chu kahung kimanchah ding ahitan. Ahinla tuni hin maicham hi chanu damtheina ding, insung aphat theina diu va kasem a kakoi jeng a ahile chuchu kei mopohna ahilouva ahile kei phat eikipe chu hi ahin. Ahivangin lungset tah in eigel khel lou hel uvin. Maicham kin hi kasem a, Pu Pastor in taona aman ding tah jeh hin, chanu a nei ching hin thusim hi neokhat kaseidoh nom ahi. Ajeh chu Pathen phatna ho hi neokhat kaseidoh a ahile, Pu Pastor in jong hiche a kona chu Pathen henga vanglam athumpi a, Pathen phatna ho hi ichan geiya kahin jot kha ham ti hi kaga seidoh nom jeh a chu phat chomkhat hi kahin lahsao chep ding ahin, lungset tah in eina ngaithem diuvin Pakai min in temna kahin nei ahi. Chanu Valeiching hi hitabang nikho a ahung ji nei a, teng le hitabang a insunga maicham ding kisempeh ding ni a, Pathen le mipi anga houlimna ahilouva le amaho ahung gamkon te anga houlim ding ti hi kana kigon gon vangin kakigonna ho hi sei ding kati lai teng le hin kalungthim le katahsa kahin het jou pon hi. Ahivanga chu kasei kit louva ahile ama dinga chu tuni hi ken kalhahdoh na king, insung miten kalhahdoh nau nikho ahitah jeh a chu avela sei ding phat chu hung um kit talou ding ahi jeh a chu, ahinkho thusim hi itobang ham ti hi kahin seidoh nom ahi. Mihem in hinkho kinei soh kei, hinkho thusim kinei soh kei in. Ahivanga tuni a ken kibolpeh chanu hinkho hi lamdang tah a Pathen in tuni kho a hi nangho ma anga tousahna thu hi kaseidoh nom ahi. Hiche sei hin kakikhoto lheh jengin. Hijeh a kapan asei bang chun, mipa hi ana dam ahi henlang hile, ama ahin sei le, eigel sanga, eisei sanga, agil jo, Pathen mapuina hung channa ho chu asei them thei ding ahin. Ahivangin apa um talou jeh a chu, keima mi lhasam tah ana kan seidoh pon ahitan, kan sei khel hung um nai thei ahin. Chanu Valeiching hi tua hung lut api. Tuni ni loupi tah tohgon inei dungjui uva, Pathen a kona aban bana ihung chalhah thei uva, chuteng le hiche kin loupi tah a jong khosunga kona haosa Semang Pachang, chuteng le mun chom chom a kona pute, pite, nu le pa, nangho jousen jong tuni nikho a ichanu, isopinu, inaonu, ngailutna le khohsahna neitah a nahung kalson uva tunia hiche lai muna ikimuto Pathen phatna, Pathen hoina ahi jal in, Pathen kahin thangvah in, nangho jouse jong i Pakai u Jesu Christa minin kajana kahin phongin ahi. Tuni nikho hi, jou in jong insunga mi nun ahin sei tan, igel a ingaito tengle hin, geldoh ding thil tamtah, thusim tamtah um in hijongle, tunia hiche jouse igeldoh uva chu phachom ding um tapon, hijongle aloupi pen le thupi pen chu, chanu khat insunga tahsa mihem a ibukim sela hung pen a, insunga lhagao tahsa nahin puikhang uva, mipi lhingtah nahin so uva aman jong hinkho a Pathen in adei chu ipi ham, Pathen in eisem lona chu ipi ham ti geldoh puma jineina kin ana nei a, a inneipu toh kilungto tah le kingailut tah a, tuchan a hinkho hin man hon bang a, imabana jong hinkho hin man jing theina ding phattheina le vangbohna chunga kon bou ahi ti pa hi, nanghon jong hiche gel puma hiche kin loupi tah nahin nei u, nahin gon u toh kilhon in, tuna thil kibol jouse hin achesa phat a, hahsatna le gentheina, ilhisona u jouse suhmil a um a, tunia patsa ikipana u, lhagao tahsa a ilungmonna pau hina ding joh ahi. Taona toh thoh a pan ilah diu hi tuni in insung mite ho Pakai minin ikitem nom u ahi. Tua pan nalah jing ding ahi ti hi tuni in Pakai minin kahin tem nom lhon in, Pathen in mabana inchenna insemna hon na dinga jong kilungtona, kingailutna, Pathen a kona hung chang jing lhon in lang, sum le pai nahol nona jong Pathen a kona phattheina le vangbohna hung chang lhon in lang, inchenna semna na jong nei le gou in Pathen in naphungbuh lhon in tin, nikhat ni teng le nangni a kona chapa chanu Pathen phattheina insung khosung houbung sungin isim theina diuvin Pathen in ham le vang phattheina nachan jing lhon tahen ti chu achaina pen a phattheina o chang kahin lah toh kilhon in, chulai a hung dingdoh in lang, nangni maicham manga hin tunia kin bolpeh te. Apu ahin, api te ahin, lungset tah in malama hung doh dingin Pakai minin temna kahin nei e. Tunia chanu a dinga apu te, api te ho, lungset tah in malama hung doh uvin lang tin kol khum uvin lang. Na pu te, na pi teu, ahilou le na nu na pa teu hin, nangni hi nikhat niteng le Pathen a kona phattheina, chapa chanu hihen lang nei le gou hihen lang ipi lampi jongle nachan lhon ding hi adei soh kei uvin hinlah keihon kape thei pouvin. Ape thei chu Pathen ahi jeh a tunia hi Pathen koma kahung tao ding u. Pathen in hiche jouse chu eingaipeh uva nikhat niteng le tunia ithumna pau hi Pathen thangvahna inei theina diuva hi nangni jong tahsanna nei puma kingailut tah hinkho nahin man jing lhon ding ahi ti hi achaina pena kahin sei in tin, ahung kikhom mipi ho jousen jong ilunggil uva ana taopeh utin, keima kahin, ama langa hung dingdoh apu api, anu apa te ho toh amani a dingin keihon taona hin nei uving kate, taona ana nei ute. Ngailutna sangpen a eingailu uva, achungnung kikhel lou Pakai, tuni nikho hi mihem tamtah dingin, jan le nisun a pudouna hijongle, keiho dingin vang Pakai, tohlon lunggel kanei te ho, tohlon theina, tohlon theina, damna le nikho pha neipeh uvin, musah jal uvin. Chulai insunga Pakai, mipa u te hijongle minun, gouchinna mi chate ho, lhagao tahsa hin Pakai, lhagao tahsa hin Pakai. O insunga kona chanu Chingching jong, He Pa, tahsa lhagao a hung khan, hung khan a, inchen sem dinga lunggel ngaito in nei na, Pakai, adin pumpi a in nei pu hin. Ichan geiya, inchen sem dinga, ani kichen, ani Hiti chun insung te ni gel in jong Pakai, kingailutna neitah in kan kou. Bol ding, tol ding, sei ding a lom chang sei. Tuni nikho hin, chulai insung a ni nei. Chanu le a in neipu, kabana, phattheina le vangbohna, apu api te, apa anu te ho chu Pakai, na anga phatthei chan kahung tauve. Tuni Pakai, naote ni hin, lhagao tahsan dingin, nang Pakai, O Pakai, hahsatna nang kanei jongle, nangma geldoh dinga, nanga kiguijopna nei jinga, nanga kikatholna nei jing dingin, phattheina vangbohna in chan dingin kataovin ahi. Kihetthem lhona lungthim, kingailutna lungthim, O Pakai nanga kona, geldoh dinga chan jing dingin jong kataovin ahi. He Pa, sum le pai hihen lang, nei le gou hijongle nangin angaichat toh cheh a nasuh. Pakai, mihem in jal a lunggel kibah louna nikho jongle, Pakai nangma jal a tu, O Baba, na, kicho jouse pan kal, nikhat ni, mipa minu lolhin, mipa minu kinepna, mipa minu nanga dinga suhna, mihem tamtah in, na hoina thusim, na phatna thusim asildoh thei, asildoh thei dingin jong, amani chunga phattheina le vangbohna in Hepina le khutona dim hatchungnung Pakai. Nangin chulai insung mipa minu nana phattheiboh a, hiche na phattheibohna gouchin laigil ga chanu Chiching, leiset mihem ahung pen nia konin nangin nahin veng, nahin chingin, hahsatna le boina tamtah hinkhoa lhung jongle, namite taona jalin nangin tuni chan geiyin hinkho nakoipeh in, tunin jong Pakai, nanga kona phattheina le vangbohna mabana achan jeng theina dinga, apa umte hijongle, anu ahin, insung mi changsen hitobang kin loupi tah a ahin gonpeh hi kangaito in ahile, imadang jeh ahipoi, nangma phatna le nangma hoina ahi jalin kakipah uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. Pakai, hiche kasopinu vin thi chan geiya dinga, inchen semkhompi dinga ana jot kasopipa, amani Pakai, inchen semkhoma nupa hinkho ahin man lhon, mabana jong Pakai, damlai sunga hi mipa minu dinmun in tua hinkho hin mang lhon ding ahitah jeh in, nangin Hepa amani jong damtheina, kipana, kingailutna a nangin ma napuipeh a, nangma phattheiboh, nangma ngailutna home sunga chu hinkho ahin manpeh lhon na dingin, Pakai in phattheina le vangbohna hin chan dingin tin, amani dingin kataopeh kit uvin ahi. Pakai, nangin lungset tah in sum le pai a jong phattheina le vangbohna hin chan in lang, nei le gou lama jong Pakai, phattheina le vangbohna hin chan in lang, chuteng le chapa chanu nangin nahin phattheiboh a amani a kona, nikhat niteng le Pakai hiche nangma phattheibohna hi mit a kamu uva naloupina kaphon theina diuvin, lungset tah in tunia keima kahin, chuteng le apu api, apa anu te hon, amani a dinga lhagao tahsa phattheina chamkim achan theina dinga kathumna jouseu hi nangin lungset tah in phattheina le vangbohna hin chan teitei dingin tin Pakai nang kahin kou kit uvin ahi. Tuni Pakai, hiche ho jouse naloupina ding le namin dopsangna dingin, insunga minu ahin, ngailut chengin jong maicham ahin koi uvin. Tunia maicham hung kikoi khom ho jouse jong hi, sutheng in lang phattheiboh in lang, malaiya namite ho maicham nalunglhai a, lolhinna le galsona phatthei chamkim nachan bangin tunin jong hiche maicham hi kasopi teni a dingin, damtheina, phattheina le vangbohna chamkim hin so dingin tin, nalhachan nangma khut a kahin lhan in ahi. Insung teni gel jong kingailutna khauvin, nangin jop jing jeng in lang, Pakai nangma phattheibohna ani gel louva asim jeng theina diuvin, mabana jong insung teni kilhonpi in lang umpi jeng tan tia, hiche ho jouse naphattheibohna ngaiya, panpina kathum nau, eihuhhingpu Nazareth Jesu naminin neisanpeh uvin. Amen. Ka thilbol ding chan hi tao ngo. Thilna kisim hon ding lungthena. Anoiya Pathen na thangvah. Insung miten kabol kam kam kan bol u chan chu tan ti o. Thilpeh chu kanei tauvin, tua hi nulam tia chu kamo la du thei. Ajeh chu nulam hi admission kibol cheh cheh a. Chule kikhotsan ta le bou, tuni a pan kanulam hitauve ti chu. Kaphondoh e ti chu chaina kaga sei e. Kakipah e. Vah kit in, insung minu hin alosam tah hijongleng, tuni kho a chanu kiu neina a, insung mite ho, tengle, ati akhang ho toh, mou kanei tauve ti ahetna dingu chun, pon khat khat cha hijongle hin kaga silpeh nom, kaga vepeh nom jeh a chu phat kahin lah ahin, hiche chu Ngahboi, katuchanu uvin hin choi intin, hiche phat chu ga mang hon in ti ta a. Kahin sei ahin, katha lhasam tan, kei jong kadamlou jeh in, tampi kahin sei jou talou ding ahi e. Ava hitabanga houlim phat ahin man thei jeh in jong kapi chunga kipa thu kahin sei kit nahi e. Hiche khopi sung hi hat jou leng kasei nom tampi um nalai ahin sei, kasei jou tapon. Ajeh chu hilai khopi a hi ka u te sese, ka nao te sese, ana kisondoh jou uva, Kangpokpi a um jou uva jong, hilai insunga inneipa hin hiche khopi hi dalha nom louva, alip ale ka bel haosapu, chuteng le ka u ka nao ngai tampi ho toh hiche muna hi thi chan geiya hinkho kaman khom ding nati bangin ama jong hiche muna hin, hitichun thi chan gei hinkho ana mang tan. Aji kei le achate adalhah cheng cheng jong hi khosung haosa upa vetkolna noi le houbung lamkai te puihoina noi a hi hinkho kahin mang uvin. Kalhahsam niu, kahatmo niu jongle ngailutna mel in eimu uvin. Hitichun eihin mapui peh uvin ahile lungmong tah in kahung khosah jeh uvin. Alim ale ka bel, ka haosapu a dinga phachom lou tah insung hijongleng, tuni kho a kin kanei thei jeh a, chanu hilai in muna, khopi sunga kipah tah a kalhahdoh thei jeh hin kakipah behseh in, hijeh chun hiche ijat pon hoi hijongle hiche hi inpipu kasilpeh nom in, ama chu hung jao thei lou hijeh in kapi in hiche hi hung lahpeh dingin kahin kou kit in ahi e. Chukit teng le insunga hin kin le dong kanei hihen lang katammo kaveiset niu hijongle, Pakai lhachapu hin tanglou hela eivil uva eiumpi nau ding kilhon a tuni a jong hi tahsa damlou ahin, akeng dammo in. Jani khon jong ama kom tah kasei deh pon, insung minu, pastor nu koma kasei le tuni kho in ngailutna neitah in ahung kalsong in dammo pumpum in. Kin loupi tah te ho hung tohlhah peh a, Pathen henga vangna in thumpi jeh in, chanu hin damthei tei in tin phathei tei in ti kakinepna ahi jeh in, kakipah behseh in. Hijeh chun kipana jal in ponsil neo khat hi kaga silpeh nom ahi e. Chuteng le, jan lha jong chun agam konte in kipa thilpeh tina chu ahin bol nauvin. Hijongle kei jong in jo a ka upa ahung dingdoh, ka u chun aseiyin. Kei jong hi naocha katabanga hinkho hin mang, kanu kapa jong hinkho lhasam tah a hung hi kahi in. Hilai insunga kahung um a, chuteng le insung mite ngailut kahung chan a, kasopi kachunga kanoija jong hitia chu, kagenthei ni kalengvai ni jongle, eibel ding, ahilouva le eilom ding umlou khop ma hinkho kahin man ahi. Ahivangin hiche khopi sunga hin eingailu ding kanungsang ti ding hitan tin, kapate ana um uvin, chuteng le kasopi ho ana um uvin. Kapate ho jal in tuni kho in chanu hina kachangin, kapate ho jal in katu, chate ho jong pu nei achang uvin. Pute dinmun a eidinpi jing le phat jouse a kajum ni kajan ni jongle eilekhu jing pa kanei ja, pate lah a neo pen hita jongle kapakam tuni geija a um jing jeh hin kakipah behseh jengin, hijeh chun jan hi a, ahung gam kon ten abol chu amahon ngailutna jal a abol u ahitan, kei jong tuni in kapa chunga hin kakipana seijou lou kalhun in, pon neo khat cha jongle kaga silpeh nom kit in ahi. Tun ban teng jongle insunga pa hina a damsot in tin, kagenthei kalengvaina ho jouse a eive kit jing jing dingin Pathen phattheiboh hen tia chu kaga silpeh nom kit in ahi. Hiche ahin, chuteng le abalin ka u hi, jo ama in sen sei soh tan, kin hin sei da tang kating. Ama ahin kangpa ka naote changse ahin, kagenthei ni jongle kalian lhah a, kanop nop kisei a, hinkho kaman thei hi kangaito le ka u jong tuni geiya adam jing jal in, adamsot jing jing theina dingin, pon neo khat kaga silpeh nom kit in. Hichan chu keima side lang tabanga kahin bol hintin, tuhin, chanu ajineina lang aphungchanna a insung mite ho chunga hin, kipa thilpeh ti dam, ngailut thilpeh ti dam neo neo hi kahin bol nom in, hijeh chun hiche hi kahin bol kham kham hi kipah tah in sanpi dingin kahin tem masa uvin ahi e. Amasapen in Pa Lamseh Dihnam amin jong hi phone a hung kithot ahi jeh chun kajih dan u hi dihlou maithei ahi. Pa Lamneh ati ham. Pa Lamneh. Abanin Pa Ginkhohen. Nulham Pa Ginkhohen. Abanin Pa Lamkhao. Umlou ham. Abanin Pa Lamgin. Pa Lamgin. Abanin Pa Minthang. Abanin Pa Lampao. Pa Lunkam. Pu Kaineo, Haosapu. Pu Lhang Neopu. Tunia moupa dinga naopa hi. Abana hi Bepu, Haopu Bepu ti. Lianboi tuchapu. Seipu moupa. Pa Mangkam. Pu Jangngam, ama hi ahile, Hingbung a in kilom e, ka in maipu te in ti Pu Jangngam hi. Hichan chu hin tin, pasal langa chu bolkhel umlou le kingaidam u hitin, tuin ahile, nute lang, nite langa ho kan pe kit hon ding ahi. Nute ho la masapen, Lunglhaineikim. Bana Nu Nengkim. Nu Nemneilhing. Nu Neithem, Chingbem anu. Nu Ngahneineng. Anite ho lah a, Nu Lhingkhoi. Ni Lhingkhoi, Pi Lhingkhoi ham he poi. Nemkhoi, Nu Nemkhoi. Nu Hatneilhing, amaho hi agamla jeh a hung jou lou hi, nei ngaidam diu ahi, Nu Hatneilhing. Nu Nemjaning. Nu Hatkhonei. Kipa ume, nangni na um chu. Nu Nemhoichong. Nu Veineihat. Nu Veineihat, hin dih nam, ole dih lou ham. Nu Veineihat. Phalneinem. Nu ham pi ham kahe e, Phalneineng, Phalneineng. Nungah Vahneihat. Nungah Vahneihat. Tua hi Sarah. Vahneo Benu. Thingboi tuchanu. Pi Mangneng. Pi Mangneng ha, Mongneng. Pi Mongneng. Tua hi le, chanu Chingbem hi, ken atai hin ka ping ka ting, tuni a kabol kham kham, phadem ta kan ngaito a kabol kham kham hi chan chu hin tin, bol khel, lhinglel ama ahile, kingaidam u hite ti a chana chu phat kan la hi, tun chanu hi, ken atai geh pi nan chi pon hin ve pi nge. Ken kagel kham kham kan bol hi chan chu hitan, tuhin kei dinga kanaote ti te hitan, khat le ni hung kigom khom uvin, chanu hi thilpeh neo khat peh nom le kilom in, chuban teng le a u te ho in jong thilpeh neo cha cha hi bouvin, hijongle ngailutna jal a hin peh gon u hin tin, chi chu hin kichoi uvin tin, anunga te ahin, teng le a u te ahin chu hung peh uva ahile, keiho phat chaina mong mong hung hi tai e. Dim ta dim kila ta ba. Dim nga kila ta ba na, na to. Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuin, bepa phat hin tin kipa thuseina. Insung mi bepa ma phat. An lah chai chai teng le, tuni a gamkon ten phat mun nan kilo pai diuvin kan hetsah e. Kipa um in. Tuchan geiya, janhi nikho a pat a, i gelsah uva, i gilkhel lam peh uva, phatthei ichan u hi, hoiya kona ham ti hi, hung kikhom jouse i lungthim cheh in hung geldoh u tin, Pathen thangvah dingin kan ti u ahi. Ajeh chu, nikhat nini masanga chun, kei kahin tuna tohkhom sese ihiuvin, tuna banga hin kakipah dem ahilouleh kakap dem ahilou, ipi dem ta lungthim ina gel lai doh uva chun, kangaito sah le igel dem a, tunia, Pathen phatthei. Gamsung khosung, insung boina umlou a Pathen in phattheina boh uva natoh jong chu uva ngol jal in, Pathen thangvahna kahin pe in, chuban in insung mi eiho chengse jong hi, insung boina toh, chuteng le gamsung boina jat chom chom toh, Pathen in eichom khen uvin, tuni a hitabanga thilgon insung mi ding, chuteng le u le nao. Ale, kipa min tuni masapen tah in hitabang phat pha, phat hoi eipeh uva jan nilhah a kipan kimanchah nauva konin tu phat chan gei in Pathen in tamtah in phat ho achaina lang nei thei dinga phat pha eipeh jeh u masapen in Pathen kahin thangvah in ahi. Phat hi ahung gei tan, tamtah sei ding jong kiphat lam um lheh jeng tan, hijongle, ahi khamkham a chom nama themcha kahin sei nom in kipa thu hi. Tunin amasapen tah in tabang kin hin kigon theina, khopi sunga haosa ho, chuteng le tunia thempu a eipanpi pa, pastor pa, amaho amasapen tah in jana kahin pe ahi. Chuteng le, tuni hin kakipah lheh jeng uvin, gamkonte ga kiti jeng tan tin, jan nilhah langa kipat chun hung kimangcha uvin, hichea kimanchah nauva chun keiho jong neocha khat kakisuhkhel nau neocha khat ahung um in, amasapen tah in kahin kibol lhah nom uvin, hichea hin, jan lha chu kahin bol nauva chu alhinglel neocha khat aum jeh in chu ho jouse bolkhel hi amasapen tah in ngaidam masa uvin lang, chuteng le hin kibol uvinge. Kamounu Chiching dinga ani, mi ni hi, ani teni hi kahin bolkhel u khat aumin. Amani hin, tuni hin, agei tai tilouvin, ngaidam kathumna bana, ngailutna neitah in thi lahpi hon aphante. Ani Nemchin, chuteng le Ningjahat, amani chu. Koi koi ham chu kahepon. Ti khat hi bol le, achamkim tai ti jongle avatna um jin, hijongle, avel in ngaidam kahin thum e. Hichu hin tin, chuteng le, tuni hin insung mite pute hon nabol jouseu hi alhingset jengin chuteng le, nei ngailut nau le nei khoto nau, jan nilhah a kipan in jong, keiho gel a chun ahile, mi jong sugenthei louvin ahithei ahile, tuni a kile a hung a kin ho chu chai a kile ding ti kana gel uvin ahivangin, nei hom tho jeh u chun jan khat beh nagei diu ahi ti jeh uvin, jan hi chun kahung kalsong uvin, damtah in kihung lhung, jan lha jong kikimangcha in, tuchan gei kimangcha uvin. Jan nilhah in jong, an neh tui don ho jong, tui tahtah nei nehsah uvin. Gehna jong nei kichu tho jeng kakipah lheh jengin. Gehna ding kisumo ham kati uvin. Nei luitel didi jeng uvin. Ahi khamkham in, kakihom jal uvin. Nomtah in nei kicholdo sah uvin le kakipah in chu ajouse Pathen in phattheina boh hen. Chuteng le tuni in thil hung kibol ho jouse kavel le, kavetna kahile, chamkim kasa lheh jengin. Keiho mi mo ving ting tah lel jong leng, tuni a Juven pu in, Pastor pu in, taona eimanpeh ho, thucheng seh seh kipoh jongle, lhingset kasah jeng ding ahin. Chuchung chun a jong, thilpeh ajat jat bel ho hin, chuteng le adang dang in ponsil hin jong lhingset in eipeh kit uvin ahile kiphat lam um lheh jengin, hijongle, chuho jouse nahin lahdoh nau, ahin tohdoh ho jouse, insung mite ho jouse koi jong katipoi, chuho jouse thilpha nabol nauva na insung cheh uva Pathen phattheina boh tauhen ti chu kaseidoh nom hin tin. Chuteng le tunin, tu le be ho hin, an neh tui don sem ho jong hi genthei tah a ta hi hung kimangcha, keiho khohsahna jal a hi kimangcha hi, amaho jong Pathen in phatthei boh hen, achom lam lam in sei jeng tang katin. Tunin Amasa in nulam ho jong chun, ajouvin ahin sei uvin ahi. Nulam hon ahin sei nauva chun, admit angaisah uvin, kipa um in ahi. Hitobang hi amaho dinga member pun be na ahi, chu amaho jong chun ahin sei hoi kasa le jengin. Hijeh chun amahon jong admit bolna jong hin tin, nanulam pau nakibe nau jal jong hin tin keihon jong. Nangho nakimanchah na diuvin nadonkhom diu ham kahepoi, ipi ding hijongle. Ei kham kham in nulam ho jong thilpeh neocha khat, sum themkhat jong kaga peh nom uvin, lamkai ho khat in hin lahpeh leu chun phante. Kipa e. Lam la lu nan chibai ga bol ni. Keiho jong lamsau kajot kit diu ahin, thu boi la boi lai toh ahile. Ajo teng le, lungset tah in nei suboi hih uvin lang, kajot na diu ho gangtah in nei lhadoh leu chun tia amasa kan kahung tau hin. Chuteng le, abanin tucha ho, lhacha ibol, lhacha ipanpi ho, tucha ho tunia lhacha ho, tucha ho in, keiho kachedoh teng le cha nan kiom uva thil ho nan nakisuhtheng teng le cha nadon khom na diuvin sum themkhat kapeh nom in koi hung dam. Tucha ho, lhacha ho, keihon jong themkhat kapeh nom uve. Hiti chu hin tin tunin keiho jong, phat ho damsel a ichai toh kilhon a hi kin kichaina an hin chai leu hen. Ikikhen jeng ding u ahitan. Keiho jong phattheina lhingset kipoh a thanom tah in kajot diu ahitan. Kakipah lheh jeng uvin aboncha hung jouse, gamkon jouse. Kakipah soh kei uve ti chu avel a kaga sei hin tin, keima aboncha kei a chu thalheng ahitan, abana houlim jong hung umlou ding ahitan jeh chun, keiho jong, an hin le, iche lala diu hin, salam jong kibol man lou jong um maithei ding ahin, kikhenna jong hin tin, kimutona jong hin tin, salam kan bol nom in ahi. Hichan chu hin tin seikhel jong um ding ahin, nei ngaidam uvin lang, seikhel um jongle, nei ngaidam lang, thil kibolna hin avan ho chu, achaina ga seinom chu avan um jongle, insung langa kona jong kihetto kit thei ahi ti chu kaga sei achaina tante. Ibol u, itoh u, isei jouseu, Pathen loupina hita hen lang. Tuin, lhana dingin vahchoi la khat na ngai utin, hiche vahchoi la hi nungah Vahnunnem in eisahpeh uvin tin, aman phat ahin man chai chai teng le, phat chaina le an nehna tao, Pa Pachung tucha, ama phat peu tin, aman i an neh diu dan ho jong ahin seipeh tauvin te. Chuteng le, lhacha ho, an le tui ho, suhtup u tam, ti ho jong chu, nangho khut a kahin pedoh tai. Pathen a tao jing in tin. Pathen a kingai jing insung chu, khangtou in tin, achal jing ding. kakipah. Tuni insung miten ngailut thilpeh a chanu kenpi nom ho chu thil neocha cha hijongle, almirah khat ahin, chuteng le mattress ahin, chuteng le sumken bel khat ahin, hiche ho hi bepun, chabi hen lang ti ho hi hung sanpeh uvin tin, custom dollar ho chu hiteng le, joteng le bepun ankong muna sei dinga lom ama ahile, ti chu ban chu bepun sei tante. Ajo teng le lhacha hon, tu le be ho alang langa, tu le be ahin, chuteng le haosa ahin, hiti chun alang langa hon ankong umna a, saba toh kiseipeh ding hen lang, ipi jongle, hiche chu atuma ankong umna um ding ahi ti chu ahin, mipi ho jouse chu itouna mun cheh uva lhacha hon ahin vaibol dungjui uva, ikivaisah diu hin tin, kipah tah a, tuni hung kalsong ho jouse, insung miten neh ding don ding gon ho kipah tah a, ineh khom, ijon song khom soh kei ding uvin, Pakai minin kahin tem uvin ahi. Pa henga taona nei ute. Eilungset uva le eingailu uva, ka Pau ngaitah Pathen Pakai. Ka program ding ho Pakai. Mihem hina in thu le la boi jeh in kalung agim uvin. Go le dai jeh in jong kalung u Pakai, anoh phah na kom jong aum jin Pakai hijongle. Hiti ho jouse, nachate neilungset uva, neingailut jeh uvin. Hitabang boina te ho, khatcha toh le hela. Kakipat uva pat a ka program te ho damtah le bit keiya, neichaisah thei tah jal uvin Pakai, kakipah uvin namin kathangvah u ahi. Ka program sung uva, ading ham kati uva Pakai. Kasei kasah nauva jong Pakai. Kasei khel u, kasei val u. Min tin Pakai hiti ho jouse ho chu, neingaidam diuvin nahen katao uvin ahi. Keiho le keiho kikah a jong kingai hoimo thei. Kakisei toh khau um a jong, keiho le keiho jong kingaidam jou na ding uvin. Kalungsung uva na lhagao in natong dingin nahen katao kit uvin ahi. Hiti chun insung miten tuni ngailutna jal in Pakai ankong, angong uvin Pakai. Hiche jong hi kaneh uva, kadon uva. Hiche a kona hi tahsa lama jong oivana le dangnouna a, thisan le phe lou uva hatna, chuteng le lhagao lama jong nangma geldoh be chehna kasonau hithei theina dingin, ka ankong cheh uva jong navangboh ngeh in nahen katao uvin ahi. Pakai Pathen phat te ho damtah a, neichaisah jeh uva, nahenga kipa thu kasei uva, kamaban te ho jong nalungsetna lhagao in neikai hoi kit tauvin tia, thangvah pumpum a kataonau, ka Pakai Jesu Christa, ihuhhingpa uvin neisanpeh un. Amen. Ni le lha achal in, kum le lha kihei jing, khang hoi lai sul dingin, thahna ni athon lhung. Nachunnu naobu sung twisih in na um in, mihem in nahung peng, tui don lai na jon e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding thahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung nu sem dingin. Gol ngailou um ponte, insung min na itnan, i denna tepsa chun chamlouvin na sol.